Gusti Patih sakadi Sang Hyang Indra. Déwan perang. Jot luhur nian Indra kacun di teka. Sayuwakti. Apa yata matangian mangkan? Apa juga maka dimitanya? Wania kita kumatur kayu mangkan. Apa ngranang ci bani matur hari-hari antukan Ida, waluya Sang Hyang Indra sané ngasor para déwa. Rika wénten titiang ngeton minakadi wénten Palungguh Gusti Patih. Amok titiang. Mawibawa, prabawa, prabawa, awibawa. Sangkaning bawa, prabawa. Inggih. Oh, tangian angamet dadi ni kana pewayangan sira sami. Nika mawin mapawayang kadi Ida Sang Indra. Ya. Loh, sigero, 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 watangian. Inggih, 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 tiang inggih, tiang inggih.